Halo, balik lagi ke YouTube channelnya aku. Nah, ini aku mau infoin sedikit untuk ngobatin anak yang batuk pilek lama nggak sembuh-sembuh. Nah, ini ada obat tradisional yang aku tahu dari orang tua sih, dan ini ampuh banget nih buat dedek-dedek yang batuk pileknya rada lama, terus udah minum obat dokter belum sembuh juga. Nah, kalian cukup nyediain bahan-bahannya kayak yang udah aku sediain saat ini nih. Saat ini aku pakai kencur. Nah, ini berapa banyaknya sih tergantung kalian mau pakainya berapa banyak, tapi sebelumnya sih disesuaiin dulu ya butuhnya berapa banyak untuk berapa orang. Nah, ini selain kencur ada garam, aku tempatin di cup obat karena kita butuhnya nggak banyak, cuma sedikit aja. Selain itu kalian juga nanti butuh plastik kiloan, plastik es yang kayak gini nih. Nah, kalian juga butuh parutan kecil. Caranya gampang banget nih, bisa kalian buat sendiri di rumah. Buat ibu-ibu yang mau tahu cara untuk ngasih anaknya supaya cepat sembuh, jangan panik. Ini cara yang terampuh nih. Jadi dia termasuk antibiotik untuk tubuh juga sih. Caranya gampang. Jadi sediain parutannya, kemudian biasanya aku plastik kiloannya ini aku potong jadi 2 karena kegedean nih. Butuhnya sebenarnya nggak banyak. Jadi nanti kalian taruh seperti ini di parutannya, di atas parutan. Yang paling penting ini kencurnya harus kalian cuci bersih, di gini-giniin pakai kuku gitu sampai bersih. Kalau udah sampai bersih, nanti kalian tinggal potong mau seberapa ukurannya. Yang kebetulan ini udah aku cuci bersih, udah ada tumbuh-tumbuhan ini, tapi nggak tahu deh ini bisa tumbuh apa enggak. Dan ini nggak dipakai sih, cuma dipakai bagian dalamnya. Jadi nanti kalian parutnya bersamaan sama kulit-kulitnya ya, kulitnya jangan dibuang. Yuk nih aku kasih tahu caranya ya. Kalian tinggal parut. A few moments later. Kelihatan kan tuh ya, Mams di rumah airnya mulai keluar banyak nih dari air kencur, dari si kencurnya ini. Berhubung anakku kembar, jadi aku parutnya rada banyak supaya bisa untuk minum mereka berdua.
ini nggak aku pakai semua. Jadi kalian bisa parut nanti ketika anaknya udah mau dikasih minum air kencurnya. Biasanya sih dikasihnya ketika mereka mau tidur malam atau siang, karena ini buat yang batuk, kalau misalnya pas dikasihnya ketika mereka akan tidur, jadi mereka tidurnya jadi lebih nyenyak sih. Oh ya, untuk ini bisa langsung diperas. Jadi ada bisa kalau kalian mau langsung kasih ke anaknya, bisa langsung pakai sendok kecil kayak gini, atau taruh di cup obat. Kalau dia udah bisa diminum sendiri, nggak perlu pakai sendok ya, tinggal kayak minum air putih aja. Kalau sekarang nih aku taruhnya di sini nih, di cup obat. Nah, kalau udah diparut seperti ini, kalian kumpulin. Oh ya mams, jangan lupa ya, yang pasti tangannya mams itu harus bersih dulu sebelum parut-parut ini. Kalian kumpulin. Nah, ini bisa diperas langsung ke sini, ke cup obatnya. Diperasnya jangan sampai ampasnya keikut ya mam, supaya nanti ketika diminum sama anaknya, jadi anaknya nggak keseret karena ampasnya keikut. Ini aku ambil lagi di plastik ini, ada sisa-sisa air kencurnya, sayang. Ini ada yang keikut sedikit, mau aku ambil. Ini mams, jadinya kayak gini. Kayaknya ini kurang sih kalau untuk 2 orang. Nanti aku parut lagi. Jadi kalau kurang bisa ditambahin, diparut lagi ya mams ya. Nah, kalau udah, kita sekarang bisa pakai garamnya. Nah, ini garam ini nggak semuanya dipakai loh mams, jadi kalian cukup pakai ujung jari ini, dicocol ke sini. Nah, segini aja nih mams, lihat kan ya, dikit aja. Kemudian dikasih ke air kencurnya. Nah, udah jadi deh mams nih, untuk dikasih ke si dedek yang lagi batuk. Kalau misalnya bingung, aduh dedenya masih kecil banget, dia nggak mau minum pakai sendok atau pakai cup obat kayak gini. Nah, jangan bingung ya mams, pokoknya kalau anaknya sakit, susah minum obat, biasanya kan kalau dari dokter suka dikasih pipet nih untuk si dedek kalau yang obatnya drops. Nah, atau kalau misalnya nggak ada, mungkin coba bisa cari di apotek kali ya, bisa dicari pipet kayak gini nih yang ada tutupnya, jadi lebih lebih steril, lebih bersih, nanti kalau habis dipakai bisa dimasukin lagi. Jadi caranya gampang sih mams, tinggal diambil pakai pipet kayak gini, kemudian kasih ke si dedeknya. Tapi dikasihnya juga kalau dedenya itu udah dalam kondisi bangun ya, jangan pas lagi tidur terus dimain dikasih gitu aja, nggak boleh. Jadi dia harus sadar dulu, harus bangun, terus dikasih pakai pipet, tapi dikasihnya itu lewat samping pipi, jangan langsung di depan tenggorokan. Jadi kalau lewat samping pipi tuh dia bisa cepet langsung ketelen. Takutnya kalau lewat langsung lewat tengah-tengah lidah, kadang suka ada yang didorong pakai lidahnya, jadi nggak bisa masuk. Oke mas, segitu aja cara untuk kasih obat
yang alami buat si Dede supaya bapilnya cepat sembuh. Sekian dari aku, jangan lupa subscribe dan klik tombol loncengnya ya supaya dapat info-info terbaru dari